Sé ongo adiné. Élé misa mas kapé dokan do bila ta. Wow. So guys, silo ngolu youth festival iko sé, Aín Bírík, ngolukké Mising nok Aín Bírík. Ebar ké sé last ébong Gogamukh sé, Gogamukh sé last youth festival. Odokké supak ngo gíal gídak silo first longé. Appíng kal duto ngo kapé kapé, video di appíng dekhaiye. Kal dulang video sém, skip mapé. Katok kapé kangkanpé ukumé mola takji. Ato. Silo tani jihetu mane tani bojék gímang silo. Silo first longé tu yamporom kolokké pura heavy ye. ধামাকা। ধামাকা হ'ব আৰু। Télé stage dé, stage. Amém sim pittak lai amém. Élé odokké, tíngko doko bojar. Eg adin banamé logote poro apong, nogin apong, appíngém paye sok buluk. Adin ngo dukan kírísém kato gadde koji. Sé ongo adiné. Élé misa mas kapé dokan do bila ta. Wow. Sé katok kapé dokan dokanpé rila takji. Sorokké guys, Chinese style pé ha ajin sém batam da, kato kapé dokan lagji. Mosti mosti khana. Kato ajiném. Jaga kírísé kapé kapodun? Dhuniya kapoda, aipé kapoda. Kapoda. To, silo tani bojék gímang. Yamporom kolokké pura heavy. Kangkan kangkan na mibu kaluké. Ablar. Bonai takji. Ukumém bonai tak gate. Jaga yungo da kara ase. Sorokké guys, fishery. Kato kapé límarong dosal duji límarong. Pura ongo milíkla létak. Sagoli kato. Pura dortédak. Ram sagoli émdak sém. Gai gai ko dortédak. Ram sagoli. Sé Japani tractor ajo ajo. Jat jat podorkoni mille ta. Kato. Kam kenan machine. Sé ka okkon? Har. Kesu har. Kesu har he. Nursery. Guys, apin dokotungko room dé. Bottédé motak. Odokké silok video dém sompolok médubo. Lékon video do ríksulangkupé. Bye bye.